balingami kati na Yesu Kristo. Meine Geschwister im Glauben Jesus Christus, Topesi bino susu mbote na kombo na Yesu Kristo. wir begrüßen euch im Namen Jesus Christus. Toye lisusu mpona ntina kopartage sango malamu ya mwana na Nzambe. Wir befinden uns wieder hier, um miteinander zu sprechen über den Glauben von Jesus Christus. Tobimi te toza toujours kaka kati na teme na biso wana. Wir sind noch nicht raus, wir sind immer noch in unserer gleichen Thematik. La nourriture spirituelle. Das Essen spirituell. Na banda tobandaki yango tozalaki nde komata. Tozomata kaka, tozomata. Seitdem wir diese Thematik angefangen haben, sind wir immer weiter hochgegangen. Mais tokomi na sommet na likolo tolingi sikoyo tobanda nde kokita. Wir haben jetzt einen gewissen Höhepunkt erreicht und jetzt möchten wir tiefer in die Materie reingehen. Tika ete nkolo apesa bino attendement ya ko comprendre message oyo. Bitte lasst es zu, dass Jesus Christus euch euer Gehör öffnet, dass ihr aufmerksam zuhört und versteht. Nalingi kaka kozonga mwa nsima moke po epesa biso nzela ete tokota na teme na biso ya lelo. Ich möchte nur ein kleines bisschen zurückgehen, eine kleine Wiederholung machen, um dann wieder in unsere Thematik weiter einzusteigen. Lelo sous teme na biso ezali ete Unser heutiges Thema ist: pesa ngai litoi na yo ngai pe napesa yo. Unser Untertitel für heute ist: Gib mir dein Ohr und ich gebe dir mein Ohr. Na histoire ya riche na Lazare ozaki pauvre. In der Geschichte vom Reichen und Lazar, der arm war, Elingoloba tozali na Luc chapitre 16. das heißt in Lukas Kapitel 16, kobanda na kanisi tobanda kaka ta na 20 pe kokita na se. Lukas Kapitel 16 ab Verse 20 runtergehend. Déjà tosito nasi nalakisaki yango na message yose utaki koleka. Ich habe euch schon mal damals belehrt bei den vergangenen Wochen. Mais nalingi kaka na répéter eloko moko oyo perception nzela po tokota na sous-thème na biso ya lelo. Doch ich möchte davon nur eine Kleinigkeit wiederholen, damit wir einen besseren Einstieg haben in die heutige Thematik. Bato mibale oyo bakufaki. Diese zwei Menschen, die gestorben sind, Parce que eza na ntango ya kobotama na ntango ya kokufa. weil es gibt einen Zeitpunkt, wo wir geboren werden, und es gibt einen Zeitpunkt, wo wir sterben. Po Bible elobi likambo na likambo eza na ntango na yango. Weil die Bibel besagt, alles auf der Welt hat seine Zeit. Okay. Siko riche Lazare akufaki. Lazar ist gestorben. Riche pe akufaki. Der reiche Mann ist auch gestorben. Mais bango mbale bautaki bisika moko ntango bakufaki bakendaki bisika moko te. Die beiden kamen vom selben Ort, aber als sie gestorben sind, sind sie nicht in den gleichen Ort gelandet. Lazare akufi akendeki kofonda na tolo ya Abraham. Lazare ntango akufaki aki kofanda na tolo makolo ya Abraham. Als Lazar gestorben ist, ist er zu Abraham gekommen. Epai Abraham azali. Wo Abraham ist. Boye riche ntango akufaki ye akendeki bisika ezalaki pasi. Als aber der reiche Mann gestorben ist, ist er dort gelandet, wo viel Schmerz ist. Elingi koloba sima na kufa toza na deux salles d'attente. Das bedeutet, nach dem Tod haben wir zwei Orte, wo wir hingelangen. Eza na salle d'attente moko eza pona tina kozila pona kokota na kembo epai na Nzambe. Es bedeutet
einmal, wenn wir sterben, gibt es einmal den Ort, wo wir ankommen und darauf warten, dass Jesus uns zu sich nimmt. eza na salle d'attente mosusu ezali nde kozela mpo na ntina kokɔta na lifelo. Und es gibt so gesehen auch einen anderen Warteraum nach dem Tod, wo wir darauf warten, in die Hölle zu kommen. Parce que ti lelo lola likolo mboka na nzambe nano efungwani te lifelo mpe nano mpe efungwani te. Weil bis heute ist sowohl der Himmel noch nicht geöffnet und die Hölle ist auch noch nicht geöffnet. Alors ntango sikoyo riche aza komona pasi amoni na mosika lazare azalaki na kimia mpe na esengo. Als der Reiche dort in die Hölle angekommen ist, hat er Lazar gesehen, hat gesehen, Lazar geht es gut und er hat Frieden. Boye abelelaki agangaki abi papa Abraham yokela ngai mawa, ça veut dire asengaki au secours il fait. Und er schrie dann, Vater von Abraham, bitte habe Mitleid mit mir, hör mich an. Es war ein Hilferuf. Alobi epai nazali awa pasi makasi papa. Und er sagte, dort wo ich hier gerade bin, ist es sehr, sehr schmerzhaft. Okokotinda Lazare te azwila ngai gut na mosapi na ye atangisela ngai ata litanga ya mai. Und er fragte ihn, kannst du nicht Lazar zu mir rufen, dass er mir nur einen kleinen Tropfen Wasser über mich schüttet? Po epai nazali awa moto pasi makasi. Denn dort, wo ich hier gerade bin, ich habe starke Schmerzen und es ist heiß. Abraham alobaki na ye Abraham sprach, ezali impossible. das ist unmöglich. Moto akokolongwa awa te akende kuna, moto mpe akokolongwa kuna te aya awa. Es ist unmöglich, dass jemand von hier zu dir gelangt und umgekehrt auch nicht. Tango riche a comprendre yango ke ezali trop tard. Als dieser reiche Mann das verstanden hat, dass es zu spät ist, akanisaki 5 frères na ye oyo baza na mokili na ndako ya papa na ye. war er dann in Gedanken an seinen 5 Geschwistern, die bei seinen Eltern, bei seinen Eltern waren. Alors, lokola eza trop tard papa, okokozongisa a Lazare te akende koinforme bango ete babongola motema mpo baya na bisika oyo te. Und er sprach, okay, weil es für mich zu spät ist, kannst du nicht bitte zu meinen Geschwistern hingehen und sie darauf hinweisen, was hier vor sich geht, dass sie nicht hier landen. Omoni ke moto ayebaka epai ya wuti me moto ayebaka epai ya kokende te. Du siehst, jemand weiß, von wo er kommt, aber weiß nicht, wo er hingeht. Ye moto akufa me akomi kokanisa batu oyo baza na mokili. Derjenige, der gestorben ist, fängt auf einmal an die zu denken, die noch lebendig sind. Ndeko nalingo comprendre eloko moko na bisika oyo. Meine Geschwister, ich möchte, dass du eine Sache hier verstehst. Epai ne ezalaki trop tard. Ich möchte, dass du verstehst, bei ihnen war es zu spät. Parce que na bakufi sango malamu to évangile esakolamaka te. Ich möchte, dass du verstehst, dass bei den Toten die gute Botschaft wird dort nicht verteilt. Kuna ezalaki kaka kozila récompense bakanisila yo mpo kende na lifelo ou bien ozwa récompense ya kokota na bokonzi na nkolo. Dort wartest du nun drauf, um entweder in den Warteraum, wo du bist, in die Hölle zu kommen oder in den Himmelreich zu kommen. Yango wana akanisaki 5 frères neke lokola ezali trop tard te. Lazare akende koexplike bango ete babongola mitema. Deswegen dachte er an seinen 5 Geschwistern, weil er wusste, für die ist noch nicht so spät, weil sie sind noch lebendig, dass Lazar bitte zu denen hingehen soll und sie die gute Botschaft an sie heranführen soll. Ndeko kozongoma sekite eza makambo ya solo pe ezali réalité. Meine Geschwister, nimmt das bitte nicht als Spaß an, denn das ist etwas Ernstes und etwas Wahres. Lelo ya biso me lobi eza ya biso te. Der heutige Tag gehört uns, doch der morgige Tag gehört nicht uns. Tozosala baprogramme mpo na lelo me tozosala baprogramme mpo na lobi me moko te ayebi ndenge nini bazwaka lobi. Wir planen den morgigen Tag, aber keiner von uns weiß, wie man überhaupt den morgigen Tag erhält. Akanisileki bango malamu mpo na ntina na bango oyo asengeleki bango malamu mpo ete bakoma na bisika oyo azali te. Es war gut, es war ein schöner Gedanke, den er in dem Moment hatte für seine Geschwister, weil er wollte nicht, dass sie das erleben, was er erlebt.
Abraham ayebisaki Abraham sprach dann, bazali na balivre ya Moïse. Abraham sprach dann, sie haben die Schriften von Moses Pe bazali na ba prophète. und sie haben Propheten. Alors, on est là qui langage moko ya Ancien Testament. Das war eine Wortwahl, ein Wortgebrauch aus dem Alten Testament. Bon, tout ce langage wana ete bazali na ba livre ya bazali na ba livre ya Moïse, tout ce langage wana to mena muskoyo na Nouveau Testament. So, jetzt nehmen wir mal diese Wortwahl aus dem Alten Testament, dass sie die Schriften von Moses haben und übertragen es ins Neue Testament. Livre ya Moïse elingi koloba nini? Was bedeutet die Schriften von Moses? Mukanda ya Genèse na Dutch balobaka ngo este Moses. Mukanda ya Genèse na Dutch babengaka ngo este Moses. Das Neue Testament nennt man Premier livre ya Bible, premier livre ya Bible. das erste Buch der Bibel. Na Dutch babengaka yango In Deutsch nennt man es mukanda ya liboso ya Moïse. der erste Brief Moses. Deuxième livre ya Bible, Die zweiten Schriften aus der Bibel na Dutch babengaka ngo deuxième livre ya Moïse. nennt man die zweiten die zweiten Schriftzüge von Moses. Les 5 premiers livres ya Bible, Die fünfte Bibel, Schriftzug aus der Bibel, nyonso tu babengaka ngo première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième livre ya Moïse. all diese Kapitel nennt man erste, zweite, dritte, vierte, fünfte Moses. Ntango alobi nini ke bazali na balivre ya Moïse, Das heißt, in dem Moment, wenn die sprachen, sie hatten die Schriftzüge von Moses gehabt, donc na langage na Nouveau Testament balingi oloba nini ke baza na babible. übertragen wir das ins Neue Testament, bedeutet das, sie hatten Bibel. Wanaki première condition oyebisaki nini ke baza na babible. Das war die erste Kondition, auf die er ihn hingewiesen hat. Deuxième condition, Die zweite Kondition, alobi ke bazali na baprophète. er sprach auch zu ihnen und sagte zu ihnen, die haben auch Propheten. Soki tomeni langage wana na Nouveau Testament elingi oloba baza na bateyi. Übernehmen wir auch das ins Neue Testament, bedeutet es, sie hatten auch Prediger. Ndeko biloko mibale bayebisaki. Zwei Konditionen nannte man ihn. Ntango bayebi baza na babible elingi oloba eza likambo ya kotanga. Als man darauf hinwies, dass sie Bibel haben, meinte man damit, es ist eine Frage davon zu lesen. So bayebi ke baza na bateyi eza likambo ya koyoka. Wenn man darauf hinwies, die haben Prediger, dann heißt es, es ist auch eine Thematik zuzuhören. Nzoka likambo ya nourriture spirituelle mpona kolia yango. Aber was es bedarf, um das geistliche Essen zu sich zu nehmen, mpona kolia bilei ya molimo, um das Essen für die Seele zu sich zu nehmen, eza likambo ya matoi na likambo ya miso. ist eine Frage von Ohren und Augen. Alors tokota na temi na biso ya lelo. Deswegen lass uns jetzt in die heutige Thematik reinkommen. Pesa ngai litoi na yo, ngai mpe napesa yo. Gib mir dein Ohr und ich gebe dir mein Ohr. Alors totangi na mokanda na Proverbe chapitre 28. So lesen wir bei Sprüchen, Kapitel 28, Na verset 9. Verse 9. Oui, danke. Sprüche, Kapitel 28, Verse 9. Wer sein Ohr abwendet vom Hören des Gesetzes, dessen Gebet sogar ist ein Geräusch. Bandila. Verse 9. Wer sein Ohr abwendet vom Hören des Gesetzes, dessen Gebet sogar ist ein Geräusch. Bible lobi boye. Die Bibel besagt, Ye oyo akolongola litoi na ye. die Person, die sein Ohr abwendet Na kozanga koyoka mobeko ya Nzambe, und aufhört, die Gesetze Gottes zu hören, ata mabondeli na ye ekoyokama te. sogar seine Gebete werden nicht erhört. Sikoyo oyo ezali elobili moko elobami na Ancien Testament.
Das sind Worte, die wurden ausgesprochen im Alten Testament. to meme elobi yango na Nouveau Testament. Auch das nehmen wir jetzt ins Neue Testament. Oyo kolongola litoi na ye na kozanga koyoka mobeko, Die Person, die ihr Ohr abwendet und nicht mehr auf die Gebote hört. parce que mobeko eza nde liloba na Nzambe. Was sind die Gebote? Die Gebote sind die Worte Gottes. Alors na Nouveau Testament tokotanga yango boye. Im Neuen Testament, wenn wir es so lesen, Ye oyo akolongola litoi na ye na kozanga koyokaka sango malamu to évangile, die Person, die ihr Ohr abwendet und aufhört, die gute Nachricht zu hören, ou bien ye oyo akolongola litoi na ye to akolongola litoi na ye na kozanga koyokaka maloba na Yesu, die Person, die ihr Ohr abwendet und aufhört, das Wort Jesus zu hören, ata mabondeli na ye ekoyokama te. auch sein Gebet wird dann nicht erhört. Donc elingi koloba Das will bedeuten, mpona Nzambe ayoka libondeli ya mutu, dass Jesus deine Gebete erhört. liboso ekoki na mutu wana akamataka matoi na ye apesaka ngo na koyokaka maloba na Yesu. Bedarf es zuerst, dass du dein Ohr hinhalten solltest, um seine Worte aus der Bibel zu hören. Parce que ntango ozoyoka maloba na Yesu, Denn wenn du die Worte Jesus hörst, elingi koloba nini ke ozoyekola ye. bedeutet es, dass du lernst, ihm zuhörst. Parce que na nzela ya koyoka Denn durch das Hören okoyeba ye nde malamu. denn nur so wirst du ihn gut kennenlernen. Oyo nde condition. Das ist die Kondition. Alors nakozangaka kopesaka ntango ya koyokaka sango malamu. Und indem du dir nicht die Zeit nimmst, das gute Wort zu hören, nakozanga kopesaka ntango ya kotangaka Biblie, indem du dir nicht die Zeit nimmst, die Bibel zu lesen, yo moko ozali kotia epekiseli ete priere na yo eyokanaka te to eyambama te. schaffst du selber eine Blockade, dass deine Gebete nicht erhört werden. Ok, alors tokende na mokanda na 1 Pierre chapitre 3. So, lass uns bitte zum 1. Petrus hinübergehen, Kapitel 3. eloko nini Bible elobi na biso? Was sagt uns die Bibel dort? nalingi tobalisa les deux chapitres oyo tobalisa yango. Ich möchte ganz gerne, dass wir diese zwei Kapitel miteinander vermählen. Po ekoka ko éclairer biso thème na biso. Mit diesen zwei Kapiteln, wenn wir die vermählen, dass sie uns aufklären können. 1 Pierre chapitre 3 verset 12. 1. Petrus Kapitel 3, Verse 12. Ja. Denn die Augen des Herrn sind gerichtet auf die Gerechten und seine Ohren auf ihre Flehen. Das Angesicht des Herrn aber ist gegen die, welche Böses tun. Po ete miso na Nzambe mazali epai na bayengebeni mpe matoi na ye epai na malombo na bango nde elongi na nkolo etelemeli bango bakosalaka mabe. Verset oyo eza na biteni misato, 3 parties. Dieser Vers hat 3 Teile. Miso na Nzambe etalaka ba juste. Die Augen Gottes schauen auf die Gerechten. Pe matoi na Nzambe pona koyokaka ba juste. Und seine Ohren hören nur auf die Gerechten. Awa mon clé liboso ezali juste. Hier das Schlüsselwort ist gerecht. Parce que Nzambe azokoyoka kaka prière ya ba oyo baza juste. Denn Gott hört nur die Gebete von denjenigen, die gerecht sind. Ndeko na ngai elingi koloba eloko moko ebombami awa. Meine Geschwister, das bedeutet, irgendetwas hat sich hier drinnen versteckt. Proverbe elobi boye. Die Sprüche sagen, Mutu akolongola matoi na ye na kozanga koyokaka maloba na Yesu. die Person, die ihr Ohr abwendet, Gottes Wort zu hören, Ou bien maloba na Nzambe, oder die Worte von Jesus, prière na ye ekoyokana te to ekoyambama te. seine Gebete werden nicht erhört, kommen auch nicht an. Siko na 1 Pierre balobi boye, Jetzt in 1. Petrus sagen sie, misu na Nzambe etalaka ba juste. Gottes Augen
schauen nur auf die Gerechten. mpe matoi na ye mpo na koyoka bapriere na bango. Und seine Ohren sind auch nur dafür da, für die Gerechten ihre Gebete zu hören. Alors mpo na nzambe ayoka priere ya mutu, Das bedeutet, damit Gott das Gebet von jemandem erhört, ekoki mutu oyo liboso akoma muyenge bene juste. bedarf es, dass die Person erstmal gerecht wird. nakanisi tosukisi awa mpo na lelo Ich na glaube, première partie oyoyo. wir lassen das bis zu diesem Punkt hier stehen, als ersten Teil, als ersten Partie. tokosala continuation nango Wir werden das noch weiter fortführen, mpo na koyeba ete ndenge nini moto akoki kokoma muyenge bene, ndenge nini moto akoki kokoma juste. um zu erfahren, wie kann ein Mensch gerecht werden. Parce que eza kaka problème ya koyoka te ya kotanga te. Weil das ist nicht nur eine Frage von Hören und zu lesen, Parce que koki koyoka na kotanga ekoka nde kokomisa yo muyenge bene. weil es bedarf, dass dein Hören und Lesen dich dazu führt, dass du gerecht wirst, Mpo na nzambe akokoyokaka bapriere na yo. damit Gott deine Gebete erhören kann. Parce que soki oyokaka otangaka Weil wenn du hörst und auch lesen tust, mais ezobota boyenge bene te, ezobota juste te kati na yo. weil wenn du hörst und lesen tust, doch in dir wächst die Gerechtigkeit nicht, elingi koloba ete nzambe mpe akoki koyoka priere na yo te. das bedeutet, dass Gott auch deine Gebete nicht erhören kann. Merci bandeko nanga mpo na ntango oyo opesi mpo na koyoka message oyo. Meine Geschwister, ich bedanke mich vielmals für deine Zeit, dass du dir die Zeit genommen hast, diese Worte zu hören. tokende kosala nde suite nango, tokosala nde suite nango. Danke dir für die Zeit, dass du zugehört hast. Wir werden das noch weiterführen. Merci kolo apambola bino Ich bedanke mich vielmals. Gott soll euch alle mpo na segnen. kopesa bino attendiment oyo. Und dass er euch die Zeit gegeben hat und euer Gehör geöffnet hat für dieses Wort. Na Yesu. Mit Jesus.